រកវិធីសាស្ត្រផ្លូវច្បាប់ដើម្បីជួយឲ្យខ្មែរកម្ពុជាក្រោមណាសិក្សារៀនសូត្របង្ហាញទិសដៅបង្ហាញផ្លូវឲ្យខ្មែរយើងចូលធ្វើម៉េចគាត់ប្រាប់អស់ហើយណាតែចូលគាត់ចង់ឲ្យគាត់ជួយមួយទៀតមិនមែនគាត់គាត់រងអាក់លោកគាត់ទេសហព័ន្ធយើងរងគាត់កំពុងតតក្តីជាមួយយួនខ្លាំងនៅកម្ពុជាតារដ្ឋអាមេរិកនៅអង្គការសហប្រជាជាតិអន្តរជាតិឃើញទេអញ្ចឹងគណៈសុវត្ថិភាព ចំណុចសំខាន់ដែលកំពុងតែយល់កំពុងតែអនុវត្តមួយច្បាប់សប្ងាយគឺយើងមើលវិភាកត្រង់ចំណុចថាទោះតែខ្មែរយើងមូលហេតុអីបានយួនវានៅតែមានការជីជាន់ជាប្រកបហើយធ្វើឲ្យយើងកត់ទុកមកឈប់បញ្ឈប់គ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់នោះមកពីមូលហេតុអីមកពីមូលហេតុទីមួយគឺគេចង់បាត់បំបត្តិពុត្រ ហើយនឹងបំបត្តិជំនឿតែម្ដងនឹងទីមួយណាទី2គេមិនចង់ឲ្យយើងដើម្បីស្វែងរកដំណោះស្រាយសម្រាប់ដែលជាតិបាត់បង់នៅលើគេប្រកបដល់ថ្ងៃទី2ទី3ដែលគេមិនចង់ឲ្យយើងធ្វើនយោបាយដោយសារ គេយល់ថាគេជាអ្នកអាណាព្យាបាលលើយើងជាត្រាច់ហើយណាអញ្ចឹងគោលនយោបាយយួនសប្ដាហ៍នេះគេធ្វើនេះហាក់បីដូចជាវៃស្មៅបង្អើពោះហើយទៅហៅថាវៃស្មៅបង្អើពោះគេសាកល្បងនៅលើសកម្មជនយើងទាំងអស់តើអ្នកណាបន្តបន្តអ្នកណាក្លាហានបន្តបន្តហើយអ្នកណាទៅដែលខ្លាចអ្នកណាទៅដែលហ៊ាន ជាតាយួនក៏គេនិយាយដែរគេថាម៉ាញ៉ាត់ស្វែងមកនរតាណែអានឹងហ្នឹងបាទហើយជាតាខ្មែរវិញគេថាម៉េចគេថាខ្មោចលងមើលមនុស្សនេះដឹងវាចាស់ប៉ុន្តែអ្វីដែលយួនកំពុងធ្វើនេះគឺសប្ងៃនេះយួនធ្វើនយោបាយនេះគឺដោយទៀបតុងទៀបតុងតើខ្មែរយើងស្ទុះមានចំនួនប៉ុន្មានអ្នកហើយខ្មែរយើងដែលមិនហ៊ានមានចំនួនប៉ុន្មានអ្នកហើយខ្មែរដែលមិននិយាយអីក៏ มันแปะป้อนอีกก็ถ้าทำไมมวยจำนวนต้องตามด่านออกไปกลางจึงยวนรอดไงนี่วิ่งตามด่านแม่กำเจียกรมครุบตีเวลีครุบกระลักษณะต่างๆรอวินิจฉัยได้ยวนกับพงแต่ตามด่านทำไมยังนั่งโดยบางจุดจุดติดเทียงกดเลือกมั้งก็ท่าได้ประชังยวนประชังท่าทำไมยังตับไงนี่อาจมีสัตว์นะ บางอย่างจังเต่านะให้ได้กี่ชั่วโมงก็ทำอัพเงินสดไหมบางดักเปล่าเปล่าจำจุดนู้นใช่ไหมนึกไงบางทางหาแต่ต้องยมกรุกเตอร์บอกนะจุดนู้นเนี่ยได้เวทีอีกยังเหมือนกันนะเกี่ยท่าเบอร์คลั่งคลั่งอ่อยกี่ก๊อตเบอร์ช็อตช็อตอ่อยกี่ต่อเตอร์นะให้คลั่งได้ตรูจับมันเหมือนคลั่งโดยคนจับการนักคลั่งคนจับคือกี่จับอ่ะ อ่าลูกโดยกระลองเมาโดยบ่โอนสมตัวบองตรีวันเต้นไทยนั่งลูกโอนยังมันวางนั้นที่จอดประกันทำไหมทากว่าที่เนี้ยบ่อไหนฮาเก้นะบ่อไหนฮาเก้นั่งเหมือนบ่อไหนฮาเก้กับนามไอ้เกี่ยท่าบ่อไหนฮาเก้มันตรีกาหรือก็บ่อไหนฮาเก้อยู่รังตรีที่แต่มรองนะอันนั้นที่จอดนะจึงตามกระบวนการ เกี่ยวกับเมียนรัฐธรรมนูญเวียดนามได้รัฐธรรมนูญของอังกาซาจีจิตได้หรือก็เกี่ยวกับเรื่องแล้วได้แก่ทานี้เกี่ยวกับบอร์เรฮาเก้อดเมียนตัวต่อจากปุ่งตีเมียนตัดตึมโปรเมียนตัดตึมอัปรุมให้นั่งแน่นวางกว่าให้นั่งตัวจูนกว่ามาเจ้าเวยนั่งจะบ้าป่ะนะจะบ้าจ้องบุลเฮตได้ยวนรหัสจับกระดาษคุกให้นั่งกัดตัวกว่าไอ้กว่าจับคุกประต่อตัวเทียบตัวตานี้จะบ้าป่ะเวย អង្គការសន្តិភាពអត់មានចែងច្បាប់នឹងទេនឹងបើនិយាយពីច្បាប់ហ្នឹងណាបាទហើយដែលយួនទៅធ្វើយួនធ្វើសពថ្ងៃនេះដែលគេចាប់ខ្មែរដាក់គុកនេះគឺគេគម្រាមខ្មែរបន្តទៅទៀតឲ្យខ្មែរមួយចំនួនខ្លាចគេ
nên dù tờ xa bà kia đó dù tờ xa bà kia đó cứ kì chắc mà nu cùng riêng mà nu mình mến kì chắc nhà tôi đấy nè tập ngay đây từng vừa duôn bởi dương chú lộ bình trang ở trong tư tao á cứ duôn mà toàn cho thai dương kia nè ông ta cầm kho chắc mắc và lấy tụi xa rư có vừa kia ta cầm tầm lạc mà nu nè rư có rưu chóng cho cả điên đi cửa này tại chồng đôi chứ tha tôi hình dấu bái con tế tôi hình dấu bái chạc lên cư vì ọt nhiên chiên của đó cái chạc đặc cục đặt cho bác này đòi xa ấy đi con tế phiện thá quát bòi hà kê vì ọt miên bắt con thô đi bác ấy cứ ọt miên con thô đi nô bởi tế cam chia sọc ngay chân bòi hà kê cứ kê vô mô tu miên ọc rùm đó hay nâng kì nè nó phải chui một chạc bình kì phát về đây tích tuôi được tờ đó phải chui một bình anh đứng đây dưới tôi cầm hót thá bỏ lại hà kê phật mèn con tên đi bằng tây châu thì tiếng con nhẹ dây mảnh cả tha bàn lư ôn danh mình vàng nữa đấy tha ôn danh mình vàng nữa cả tha con bạn để tay trước bị chặt tha chuốn kê cắt tu đói bẩm tiền nè chuốn cắt tu mẹ đói bẩm tiền chặt đây cứ tập ngày nên chuốn mình mèn trọng chặt mẹ đặt cục đi nè khi mẹ trong chặt mẹ đặt cúc mua hết đi để khi trong chặt mẹ đặt cúc rồi ta thì cất sạch thắm mẹ chứ ba chiếc cọc là tiêm tia với để bạc bọc chia là bọc thắm mẹ vô một bịch chuyện nói chứ nghe tầm khăn bằng phật trong nâng hơi để duôn việc tham dương mình trồm lên nè trong nâng hơi để du đoạn trí ơi mình trí tam mua là tham phư bạc dương tam còn phư chất nè như chỉ hết mùi để duân cắt tô mẹ đòi bẩm tiền nước chặt đây chặt đây hay mình to mình tay phải nó ca na bờ tân chỉ duân mình thôi chậm nói đi kia mình kho na đôi chỉ một ý kiến đấy bảo ôn Việt Nam không đấy còn lương chặt bạc là còn lương còn an chỉ của bạn là sản chứng rư còn an đôi chỉ ở riêng thực đây cam chia trong để bắt bằng mai vô một vinh bàn ọt y y chẳng hạn kì priệp chiếp hay nâng kì ưu thì hóa kì nâng qua để giải chuẩn kì nâng à nâng chứ mùa à viên à chứ mùa viên nhé tôi là viên với lực lăng chúng Việt Tha bờ sân tiếp tục ở khmer thư hình chứng có Việt Nam ọt trộm tại bờ sân chỉ có buôn chập bắp bờ sân chỉ chập khmer cứ việc kho chập bắp ca an ở quát tất tại tiếp chùa té tục ở mẹ khá tìm mùi tì tí an ở quát tất chuẩn triệt đầm cứ chia được bóc mẹ nế cứ ca có rút đô chi tùm niêm tùm loa và bên đấy cứ chia được bọc mẹ nâng áo viên lực là nế con tê chùa ta tức đây đẹp để Việt Nam ban tục rộng rộp cho năm đi ạ chiêng chặt tập năm chiêng đi ạ chùa ta Việt Nam rộng tục ở ôi khmer mai thứ, ôi khmer mai thứ tam trầm nong tam với chặt đẻ khmer mai cá đâu, vi an ở nhà thế, cứ ở, muốn hết đây, cá nạp ở vi an ở nhà, ôi khmer dương, đó, cứ tam với chặt, à viên về tiếp tiếp ta, bờ sân kia trầm ngư mà hà rít, vi an ở mục tại nhà, rồi từ về cắt chia hoàn toàn, thế bờ sân kia tốt về và lia mình chia ba thế, mà hà rít ní, chia ba toàn phê thế nu hơi tịch đây làm được một đò trôi một chu hạt nếu áo viên một dây chập bay nên thấy chia chậm nước chúng ta để phơi chân nát chân kia ba chập bay đi tôi bay này anh kho cái đôi này anh trâu cái đôi viên trâu tại phứa ở bàn viên trâu tại cắt thôi viên trâu tại bầm phiên ở bàn bờ sân kia mai dương nuôi chuẩn nuôi đấy á mai bom ôn mai cam chia trong nô tem chậm nuôi nước ba mình chơi lại đấy á nuôi tạm riêng khai nè mình hiên to ba mình hiên to tăng á nô tè ngon nghiêm ngắt nghiêm nữa cho nên nâng cứ luôn bàn đầy nè chân mình tha luôn mình vang tây vân tân nè hay ôn tịch cương nè to vàng chân ấy nó cứ trâu ta việc cắt tuồng tặng chặt tặng việc chặt đâu hay cứ việc chặt to và to thiệt đòi sai ấy đòi sai không ai nhưng ập rồi ngước nè ngước mũi bay mũi ngước phí bay phí cho bao ngước bạn mà lăng mà nói rồi rồi quan mất tôi thấy vui tươi cho nhé vui thưa bạn trên thế
nghĩ dù ta sát mày dừng nát dù ta sát cho bác mày dừng dù ta sát mày dừng liền ta cách mày dừng ở thống thư ta tục ôi dù bằng cơ dù ta sát mà lưu mày vậy anh đang chết quá vui coi dối chậm bác mùi nè mình mến dùn chìa nè an ở quạt đi dương khám mê chìa an ở quạt dương khám mê chìa nè an ở quạt tất mà đu an ở quạt chậm bác chôn chết đâu mà bác luôn dương dương trâu tay to su dương trâu tay chìa riêng rọt ngày trâu tay bằng phô bằng phô trâu tay to bà tiêm tia sất tại đây chưa có bao nhiêu một mình kê mình mến kia nè tiêm tia ở dương tê hay có kê mình mến kia nè ôi bài ôi một hộp dương tia xua xua trăm tam xóa cho cái ôi một hộp ôi tầm lo ôi xung tốt cái ôi sách ôi có lẽ phải chưa tên sách cái ôi khoa hỏi trường dương ta trăm thì dương thư gì đó hãy cho bây giờ mình thư gì là cái thư dương tia nhưng xua thật bán em vinh bởi kia ôi tập ôi nè nè chạy bạc mới nè không may chỉ nè riêng không may chỉ nè xoa phía không may chỉ nè phía riêng mấy chị nè tiêm tia đấy xoay rốt chùm nốt khlâm khlâm một đoạn sai đoạn tuần này mình mến chăm to tại dùn một đoạn sai chùm nốt không ai đi dùn đoạn sai chùm nốt không ai dùn bàn tục cắt ạ dương riêng bác tật mũ dùn tục cắt dùn riêng bác mấy dương riêng bác tật mũ dùn tục cắt mấy dương riêng bác dùn triệt đám dùn cắt tục hết đây đi pro việc bắt mình trong ao dương đừng hay cả nào dương đừng có việc bạc từ cả cái nhất cái gì gì đấy đi hay về chăm tục cắt à được bắt nó có cái bị tục cắt này còn này cả nào việc tục cắt vì mình ai hay cả đam bằng hành ai ở chi ở dương đừng ấy việc đừng thầy dương riêng bắt tất mà đúng nó cứ to bà dương riêng cho bắt chuyện chuyện đó nó cứ to bà đấy tiêm tiêm sơ tới tiêm tục để tập giá cứ việc đừng cho bắt thầy dương to bà hỏi chân việc tục cắt việc càng tục cắt tại riêng sao với anh ở nhà ở dương riêng cứ ở đấy không ai tới chỉ nè riêng không ai tới chỉ nè bạch bỏ đấy sật mà đu đấy nắng chuẩn chuyện đó không ai chỉ nè chỉ riêng không ai chỉ nè riêng lúc ăn trầu hơi ở quay về cầm tung tại phải nhà phải cho bán đấy đấy bao cổ đây cầm tung tại phải chôm được cho con tử nia kia mà toàn tránh đòi sai đòi sai duôn mình ai lên bàn tay bơ cả nai duôn về lên á không ai bật to ở lại ắt lại mẹ đặt nó Việt Nam thiệt đi mẹ đưa mẹ ni hơi cứ chia yuta sát bạc kỳ cho yuta sát bạc dương dương ắt trâu khai cục nè dương ắt trâu khai quân tình kia dương ắt trâu khai khai của lý Việt Nam ắt trâu khai quân trây nè nè dù ra quân trây hút tùm tốt ắt khai chỉ đại khả dương trâu tà tàu bà dương trâu tà tàu tàng dương công khai bở cả nai dương ngớp nu hơi cứ chia sắt bài dương dương tao bá cứ chia sắt bài dương dương tiêm tia chia sắt bài dương tuy pro bao dương bắt tâm mến bao dương tuần lui toàn về đất rồi bao kỳ lui bao dương hay dương tiêm tia bàn mấy buôn chả bắt cứ dương tiêm tia bàn hay tiêm tia vị tia sai nè tiêm tia vị tia sai chả bắt thật mà đúng hay đừng chả bắt chuyện chuyện đầm dương riêng là nước ngoài chết hết dương trâu cro cho lần chỉ thường mua dốc chả bắt một chỉ tia phân nè dốc chả bắt mốc đặt một mốc riêng ở chết hay nè đừng tới cha anh ra chiếc ông ca sa chiếc nu hơi cứ chia chùm nứt chia ca nghĩa là bằng cuốn phê chia chùm nứt cuốn phê dựng tàu thuyền ní chỉ hai thọt ní hơi cứ chia chia mà nát thì ca chia tuyệt vật mà nát thì ca chia tương hay nóm ở dân chục chây bờ sân kể dân nông miên cầm nứt mũi a mũi tốt mà tốt nè tốt tốt chia tay nhưng dây ổn thì ho mà nát tâu nế khai nế mà nát tâu riêng mà nát tiết ọt thì dây to con tế chạm mử hay xua thật bởi dân miên cầm nứt chứng á nè với nhân viên cầm nứt chứng số tờ dương ngày đã bạch ban dương rưỡi bẩm bạch ban nè chế chăm tế ôi tờ dương ngước ăn kỳ khổ ôi tờ dương ngước ăn kỳ trực ăn ôi tờ dương ngước ăn kỳ thua gì dương té ăn dương ăn phổ ngước xua trọc nữa đi dương ăn phổ ngước trọc nữa đi dương ngước đó mùi đó mới ăn mình xua kỳ vay cho bởi dương ngước bệnh mà đang tạo mưa nè tôi mới mới kỳ kiên ta dương này ôi duôn cũng kiên ta dương nè thôi chứng minh mọi thứ chúng mình qua lên cái công nhân ta như này đừng dễ ăn tay dương bạc còn phơi bạc miên thế tất cả đấy tiệp miên tay dương mình tiền dương đục lại kia đào tiền là thiết nhưng xua chứ nhưng xua mình mình tháo bao ôn mấy cam chia con chứ mình tích liên đấy đó nhưng mà lúc nhầm dễ ôn thì ho cho trong tâm mình liên này cọc lớn còn dương thưa tổ tam mía kia cọc bạc pháp đó bắt tận một lúc bắt chuyện chuyện đâm dừng thôi tụi ta miền kia là bắt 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 năng à nước ban dương chìm chìa ban
hay chụp bắp xuống tận ai chăng anh ta chết tăng ca sa thì chết nhé kia nè chăng chụp bắp ở dương phơi ca ở dương riêng ở dương tiêm kia kia sắt ở bao dương nè à với đây phải chụp bắn đó đôi kia lục minh vàng chỉ chặt đã cũng chết nè có miếng sắt to mà có miếng sắt to cái này to tăng được cái này con tay xua ta quật mình anh tu rồi chứ xua tại quật tư rồi chứ bởi quật chỉ chặt ta quần từ kia kia con đã kia vay mà xe ta cặp liêng xe mà cặp liêng cái đá mục bạt mọt bạt hay chỉ có nó không cho nó kia đó nè tay dương nó kéo dương hiên co cái bởi dương ở hiên co cứ gì nó ta xua bạc mình vàng và to thiệt đó nè để chui mình vàng ban mình mến khmer mình nhạc đi khmer cam chia con tổng ăn quá ngươi có cho lăng tổng ăn nè đừng bây tiêm tia hỏi đọc lên mình vàng nè dây vân nhạc dây vân tân nè to vàng chương ôn thầy cương nâng bản nhưng tại khmer cam chia con tế để cổ lăng cho bạn đọc sai bán mình mến phục vui mình nhạc tụ đọc sai tôi thầy chui bàn đây nhưng tôi thầy chui bàn đây trong cơ miên thầy cho phục và to đôi xa dư tử xa dương khoa chùm nốt đây nhưng mình sao mà kỳ nha đó à qua sao mà kỳ nâng hay rồi liền à qua sao mà kỳ nâng hay có mình chụp chạy đi chúng tôi nhìn thấy chân nè phải mày dưỡng quật lược lần này dễ hốt á còn thay cái cơ mà thay cái cách bắt nè mà bắt cái cách mình bắt đi cả lên nâng hơi mà nằm thiệt không răng bởi dưỡng sốc chất dưỡng tốt ai quật cho cục chân ạ hay dưỡng cho mưu ốc đây cho mưu cho thằng ngày trôi dưỡng với đào viên dưỡng với kịch mình nhưng dưỡng của thì khó lắm lúc ngày trôi đào viên dưỡng với kịch mình quật cho buồn nè hời hai bà to đất cho bà to người tôi khi bay quân to tiệt tôi thì ho nuôi thì chơi cái cha bà to chứ mẹ mày vô ăn bên du từ sai sao mà du từ sai xuống chăm té chắc đặt cục du từ sai không mấy đầu để to tăng to bá ta mà kia nghĩa luôn chuyện luôn mới đầm bay to bà tiêm tia với để khoe bạc tiêm tia sắt để đây tiếp đầu khoe một mình nuôi hai chị du từ sai không mẹ du từ sai bằng luôn cứ ấy nước mới chặt mùi hễ ngớp muối đặt cục mùi hễ ngớp muối quay mùi đi vô tử tác vừa ở dưới này bà con á chân chúng tôi chuẩn biết bà con mẹ cảm chia con chẳng ơ tôi mẹ ta con cho lên nè mân vang từ chiếc mẹ nè nè tây vân tân từ chiếc mẹ ôn thạch cương từ chiếc mẹ ôn minh mân vang từ chiếc mẹ tua ta dương cái chiếc mẹ để ọt bờ dương chiếc mẹ dương tâu tại chuối quạt bờ dương mà chuối quạt ngay trói đó dương người nhảy con thấy chúng tôi thà tiêu của niêu ở bao ôn ngớp kho tro niêu ở tầng ấp, nè, bà phải sắp chương quạt tỏ kho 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 ngô, bà xong cướp quạt bà ông miên tua này thì run chân chấm nè chấm niêng, bà đau là phải dòi tới, cùng mẹ trâu bà mà chưa bay ở cùng mẹ tôi thôi mấy tầm bay nữa, tao trái nè đây cho phần tình như kia đó, anh đang thấy chưa chút tại sao bao nhiêu, ni hơi chia cắt tạm bật cây cho bao que, nên hai que tổ cá thôi, mình mẹ không ai nuôi sừng ngắm nghiêm, ôi vua vừa tạm vừa chặt chân tê, bờ sân chia ngay nâng á. Bà phụ mình thôi chỉ mưa nhưng mình từ nay thay cái cha bà to thì cho bà mẹ ngứa bèn tu tòng tòng đôi mà mẹ ngứa bèn mà đâu mà rồi phi mà rồi sam rồi tay hụt ở phi bây rồi mà duyên thuê chanh nhưng tôi thay duyên thuê chanh nhé hãy bảo mình ngứa mình ắt ngứa rường ai nên tôi mà rường ai chân mình tóc tay mình ai tóc tay vậy nhỉ tôi bây giờ hạ quan tóc hạ quan nô cam nô cao và thế còn cười với mình bạn này khi pro quát rốt vị trí sao lâu cho bác đừng bây chui ở mẹ cam chia trom nè sắc xa riêng tốt bằng hành tư tao bằng hành lâu ở mẹ dân tổ thuê mấy còn bác ở hãy nè đấy cho lúc con trọng ơi có chui mấy chuyện mình mến con răng á lúc con ạ nè xa con dân răng nè cầm phúc to cái đây chỉ mùi dùn thắng nó cao vào thế đá rọt ảm rịch nè ông ca sắc chết ảm ra chết thế nhé chứng cả na chứ mà chết